Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumpah Kawi atau Sumpah Tuo adalah sumpah bagi seseorang yang berstatus pemimpin di Minangkabau. Sumpah tersebut berlaku dan bisa dilihat secara kasat mata hingga saat ini. Alam takambang jadi guru. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, dan di tangah-tangah di gigi kumbang. Sarupo karakok atau sejenis pohon sirih tumbuah di batu. Iduik sagan mati indak namuah. Caliaklah. Di alam takambang jadi guru. Baa mamakainyo? Nah, di situlah raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Hati-hati dengan raso dibawo naiak, di pareso dibawo turun ko. A nan raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Sababnyo tu ado akibaiknyo kalau ndak pandai makainyo. Itulah sumpah kawi tadi. Biso kawi tadi. Berlaku, ya, dah. Ha, berlaku. Dan itu berlaku bukan di dunia saja. Sampai di akhirat pun berlaku. Ya, karena sandarannya sarak. Sarak. Kalau kanai sumpah kawi tu, iyolah ndak ado ubeknyo ni. Ka ateh ndak pucuak, ka bawah ndak baurek, tangah di giriak kumbang. Kalau giriak kumbang tu biasonyo 100 hari nyo tu salasai tu. Tapi kalau ka ateh ndak pucuak, ka bawah ndak baurek, itulah iduik bantuak karakok, iduik di ateh batu, iduik sagan mati ndak namuah. Masuak. Masuak, masuak. Hah? Ya. Seharusnya. Atau berbanggalah dengan filosofi adat Minangkabau itu. Berbanggalah kita dengan filosofi itu. Urang baraja kawaknyo dah. Ha, jadi dari mulonyo adonyo alam Minangkabau ko, sabananyo filosofi itu lah ado. Gitu kan? Cuma bapakai apo indak, diperkuat pulo oleh sumpah Bukik Marapalam. Gitu kan? Tapi sajak Minangkabau ko ado, sabananyo adat sandi sarak-sarak sandi Kitabullah tu lah ado. Nah, kalau ingin lebih mengetahui, tentu yo harus mengaji, awak liek. Kan ndak mungkin di pasa nan rami di media nuan kan dikambang dulu kan. Ha? Ha. Datang ka pondok Mak Basa gitu kan.